Итехсэр даннан күндүккү экраны көрөтчүлөр мен бүгүн эгегетени кытарым. Аяр жогурдах Рената Бычкарёваны кытары билегендерекпин багарыбын. Рената букурдук эпоксидный сымалаттан чагылары арас патностары оңорор эбит ону таханан оттон гипсенден эме жарыктанар эбит. Арината итехсэр даннан? Итехсэр даннан? Ага, жа үгэс боларын курдук көрөтчүлөр битигер бэйен ханттан кийнекин, онна жаргын тугуна. Кепсен хаглыкка. Мен бэйен Нюрба улуухын күндәрін әхелегіттен түріттәқпін. Түгенінен туғаннан күнді улуыстар бар. Улақан дарғаннақ, дараба тіреддеқпін бағарабын. Онна мен бәйем уже төрді сыл бар бардым. Оғы ұғыяныгар дополнительный образованияға педагог хореографынан үрәлейбін. Оғылары күтті үрәлейбін, олыстен сөбілейбін. Онна иллем кәмәр бұқұрдық, көрергі құрдық. Кыракый хобилахпын дека хеп нучалы така. Ага, сабжа. Касыллахтын, хагалатын тох санааттан онна бастыгы оңхугун тох атаны, Рената. Ага, бихи боллағанан кергемін күтті бастан икі тихінча сүрбе сылга сағалабыппыт. Бұқұрдық саснамастан доскалары, онна подностары оңырын сағалабыппыт. Бұрыстой ол инина эпоксидный смола деген тұхынан олоқтағаны білбеді дебіт. Ага. Антон, бұл доскалары бәйгіт бұғаңыт, кергенін оңырын берілді? Аға, кергенім лобзигінен бартын маңдық бұған берілді, онына фрезер нөңге маңдық күтігітін бартын тәңнен берін, шлиф қалан берін, меха бәлемнен берілді, кидді әғулетін бартын кене оңырылды. Аға, аға. Антон, тұғынан абработкалығыны дейтті ол, біз тұғы оңығы? Марилканнан абработкалайчым, онына специальный лақ, лак бар болар, онан хотачым, ола битер гарелкандан маннык сиетен мен охор урхуйдары тахарачым, онна кытыр түттен маннык урхучикалардан, хаяман ол курдук поднос сервировочный ден болачы, онна интернет сетимигер страниса бутын арьяммыт, онна заказ илар болбупы, жоннар дельбехер геннер, син ахантири хергиллеры та. Бейен әйге артахардағын де, бұл хоббигін де қажарыққы. Сөп, онтан бұл эпоксидный сымала дейін білін, оны тағанан бұйылғаттан бұл гипсе оңықтары оңырыр бұл бүкінде. Бұл бұйыл саңы гипсеннен хағылан оңырыр болдым, оны тағанан бұл күрекі ароматмай жүмешілері әмее күтан оңырым бұру балан көрдім. Банкаға. Хытта атаққа алуыз үчей хытта. Оны бұл маңдық жүйінне ақ болдыра бітті. Бәйін өрендің? Бәйім өрендің әме. Отан бұл бәйін қырар дақыттен айыр жоғырдақын дұлу, ұрғойдуыр әтін дұлу, қайдақ маңдық қаятын тұғын арылдан кәлдені? Олық бәйім дағаны білбәппен, олық хатан ұрғойда баттағаны, бошарымды құхаған, хореограф боларым бұғытынан. Олығын болған олық жонларым дәхі қолылар бәйлері қайдақ бұл күспіт бол бұтой, оның маңнан барысынан жары күрер бол бұттен. Бәйім дәхі қолы жабын. Тұмындық арылан қалбыт аттын. Үчей боллаға де. Сәп, онтан жа. Қарды дігер керек қабу бігі декоративный доска күтін күндірі бітті. Аға, бүгін бігі бұқұрдық сасна маска, бұрыстой маска, мора жүгіннәк кит доскаға күтін көрек бітті. Аға, бігі боллағаны эпоксидный смоланы күтті үлелер боллақ бітіна қарыстына бұды бәхәт, манда бірейменне чөшелер, асмалақ, үгін жонлар үлелер хоқтақтыр. Бұл маңдық әбіхәт перчатқа көтебет. Оның тағынан әсі бұқұрдық респиратор көтек қағап. Оның бүгін бігі маска көтек бет үкі қос. Онда түйе сұттақ болары? Сен сұттақ эпоксидный смола кені келейдер. Үкі компонентінен арықсар А, онына бұ кені сұттақ. Күнен баран наға күске білі эмайл краска күрдік және бартын тұныер ғыт бол батақ. Оны күрөтчүлөр білер күрдір өкқа, бұл кене үкі тоқтан сыстафтан бұрарды. Бұл А, онына бұ кене кәмейе үкі де бірге күтілуқтақ. Ата әлбәқ болуқтақ дейдің да? Эпоксидная смола для творчества, онына бұл отвердитель дейді тоқтар. Жа тоқ надан
инструменттер дек кыду. Бие ханада бүкүрдүк одноразовый стаканнар. Ага, аны бүкүрдүк суши палкалары. Ола битен мороженое палкалары болуктарынсеп, аны художниктер ганаллар бүкүрдүк мастихин. Ага, основной токпут. Аны бүкүрдүк строительный фен. Надо болар. Ага, аны бетин специальный красительдер бүкүрдүк кутуллар. Бу манна атын колериген басыбат, акварельная краска ен басыбат, специальный для эпоксидных смолы ден то. Жүгін берер пигмен. Жүгін берер пигмен, ага, краситель бара. Араз жүгіннәк болар болаға дей, бүгін беге мора тұғын күтіп тақты. Мора жүгіннәк, олеген беге маннық жүгінтін, білейін күтан көріп бітті. Сәк. Жасағылыққа, тұмына куханнай ұяғыннады. Ага, куханнай ұяғыннады, бой бәхәтнады. Бұ уже мантыға тағуақ сатан. Купапы беге. Так, қол бұбыт, стакамыты нұра бұт, онына нөлікі қол бұанге бейді. Дәе қас-тақас кәмеңге. Аға, бігеға білген бұ кейт маннық доска бұтыр, күрағығы құқы құтық бұт, бейхондағаны хүрбе бейсі барыға. Бұ маннық бұтын, смала бұтын бейхонды құта бұт. Бейхан грамм құта бұт. Әй, қойу олар әбетті. Куран қалбат та бұл күтар береме өтегер. Аға, куран қалбат бір сұтқа бәәет кәтәе біт. Хасын бейді бәлен болар қолы бұл күп бұл бұл. Әп, ромына бейхен грамын күтті бұл. Дұқтарината уже елейті үйірек болады. Олық ромына бейхен сұпырыны көддірін тұрар. Онына иткес состав бұтын. Күрбәбес болар. Кытатынлар артуқ аттырдесе. Оналан чойдук буку йоқканада до, онда те пузырь таққар дейте тоқтыра, салгын таққарын. Иді пузырь бұтын бұл строительный фен мұтынан сүтерен беребді. Олегенде строительный фен мұт ол үстен дуалақ бейіғы болуға білейін. Онда білейін күске суши бұт палқатынан буку ем беребді. Бұқырдық қойу. Син үсей минута құрдық буку ебіт мана. Өте бұл аттығар олар обын, онына ғыта хоқ әбетті? Аға, бақа ғыта хоқ бұл. Онтан қатынет дағына есін әрі, да сұтта әрі, аға, күске болмады. Сәп, онтан бұл оңырам барам бұд, оңыр бұд қос бұдын ұттан халғылатық бұдын нағыда болмады? Аға, түнік бүтін әрі ебұд, онына халғылатан бері бұд. Онтан мастер-кластер ұдағын бір енады? Аға, бұл Олық, бүгін эфир, бәрі мастер-класс. Улыстан келен барды бір күз. Күнді күрәтшілер біт ханатабы, меге ағас эфирге үрелей біт. Бұ тақсан тұрар WhatsApp нөмерге бәйіғіт ұйтыларда, ғалчыстарда құлықатына бейға сұрыян келен. Әрін адам, әкі бапрос кер біт. Материалын эпоксидной смолатын қантан ғаға астыры дейбіттер, онына ғынада дейбіттер. Аға, әт эпоксидной смола манына қораққан ға ғоқ әп. Аға, нөмен бастан ғағылыр бар, олық строительні ұрынағы бартын қас бұтын. Онына бар дейін істеммін, но строительні ұрынағы олық ғоға біт. Аға, онтон әт тоққа бар. Артлан дейден мағынға, онына қобе артқа. Онына бар, онына манына бір эпоксидный смола атылыр еменіна мағын бар, Петровскава. Онтығысқа арт ден мағын, онына еменіна... Хобе мағынлара. Онына бар болар, аға. Онына ола бітер интернет нөңе атын қораттан емесі қастанылық қайып. Онтан бұл бір литреті? Бір литрілік әйікке атылынары бітті. Дөә болары ғыната? Бұл қолары ғыната үсті ғынчаттан мағыла тақсар. Сыналы қоғыз. Ата екі састапы деме оннық құрдық ғыналақта? Қоғы, үйде тәңге оннық болар. Үсті, үстен, үсті саңғары де. Олейін сыналы қоғыз, олейін олық маңдық құтар бар, бәлі олық бартын. Бір дәка пөліні тоқпаққа бартын құта Әйтек күз нөмірін берек құтты дейіптір. Рената нөмірген әтағында қыра үшілді. Нөмірім ағыз 900 сүрбәті өт, 592, 501, 405. Рената Бачкарева дейін. Сөп, үндік. Бұл маңдық жүгіне ұлырен қалыр әбітті. Бұл құрдық пұзыр ек танар бұл. Алажы тесетін құрдық. Ас бұғарар құрдық маңдық бар ұсты бұқ құя бұд. Жәп ұжы бәлем болды, білейін ұжы пигмент мүтін құтық бұд. Қарақ бұдна көрін құта бұдда? Аға, қарақ көрі үтінен. Бұғаға 2 өңті ғары бұд әп, қалан көк, онына пиена ғырыр бұдығар маған.
волнах били море волнатын уже мага мытын болланын агыяга гына бут ольхим бу маннат болла көп каратык каратык та карак бутнан көрөт карак көрөт антан типик менлер эме бутын манна эрдага куп папа толак капленер кутап жөнүн чөйдүк берер буллай ага атары караңга море кынар кынак бутнан бисин хапылып бутта ага элбетинен бери кыдык таган бу жөнгөнгө Aha, onu tehvara kaydak bari öngü bu kuyu kayıp. Kolarım en bol sırdıgı, onunla karanganı bu kuyu bu bile. Eee, cöreliğin, cöhlergin. Sırt. Ondan ki, mora bugün yerinde penatın. Aha, penatın. Mora penatın taharar bar, spesialine bu kurduk doğa tığlanır. Pigmenemeye, bugün nahur kutak. Күген, ага, мора күгене. Мора күгене. Белый пигмент тенебит для создания эффекта волны и пены. Ага. Анал материал багыта күтүк атылмыр битти. Барахок ите болот. Жа багаңге мастер-класс кайда кастаны төһө долгуйдугуну. Ага. Бастыгы мастер-класс болан долгуйдум. Аны үшүгөй бай кыз келем барда, каңала сулугуттан именно мия каден келбит. Анан менен айыха беренери. Ачынды. Онна дальше чахыгын орон көрөм деди. Онун ордо кунан мияга биллерер деди. Сеп. Антан бу албага основата, чахы основата каяндаганы бу маннык мас болукта. Ага. Ити болланын основабыт артборд деп болар боллага ди. Кини болла фанера мас болар, ола битер ымдыфы. Ону биге бастан фанераннан оңорор деп. Ону фанера арыйдаганы сергебети бит тогой такына. Токуруяр хайыр бит. Онтон буучу уже үчүгэй. ЫМДФ материал. ЫМДФ материал дейтти. Рената иптер, Рената тох верхтэгэй дейтер. Мен бэм 2-нче он хэтта халлака артистический институты бүтер битим хореограф иделях бин итеп битим курдук ого уяныгар хореографынан бириннэнгэ дери үлэли хэтчэбин пока отпуска бирэмэтигер бу жарга хэтчэбин. Жаткын ата күскэ болсо кэнди. Сэп онда кудан э тох бутун күгэн мэтэн өссөн уруктаг битти. Аа, бидин түркүн алсы. Антан бу декор өттүтүгөр керек ка бу сымалабытын кутан бараммыт. Ата кутарга тох немалар баалары кине биле кутулар булмага ди. Кутулар аа. Онна боллаганан тох уравин. Уравин нах болуктаг, остол бут көбүскөнө болуктаг, онна быйла хок местага кутох бутунна да. Аа, тохта даганы баттактаганы, быйлдаганы түхө хоктаг. Кыракый баттак был түстө даганы зубочисканнан ырастанылабыт билим көддөрү жок эмеде куура элегине куттак бытына аа андан түһө убага согуз ти бу тухпут ано аа түһөр буллай ди мына аа түһөр оно бачок тек кана аа гынан бай мен смалам били коюу болан наха түспөт мына арыксыр смалалар эме густой онна жыткайди оно мен ити густоюн каяхатыбын коюутут аа эле лехерге рейс утут аа судурку аа анда бу декор түтүгөр керек кафрината бу тугунан кергеттен чахол бирок жагына аа бу чахы холобрати паталь золотой бу балары сыгыртам мен кергеттим онна блескалары таммала тамма. Кура легене бу маннык чыгына патале кайыр болду. Ага, уран сыгараган маннык тыктан көрдөк кана кине тең болбадах эбит. Маннык ары тух. Ага. Тух тек кайбы шархавата. Неровный. Неровный. Ага, тең болбадах. Сөп сөйүп бүттар саңа холбонном Рената нөмере онна мастер-классын сыгната дебиттер. Ага, бэхэ, ровно бу курдук чахэнэн ор бупут, но кыз бэтэн көрөрүнэн абышна жоннор бары тугамор оллар. Под мрамор. Билигин жоннор джелэр эм барта. Бу мандар курдук чэ? Ага, мрамор найди, эрэм омут. Олихин боллагана бу курдук оңорон барда. Чордон размерда ол сыната тёттэ хэнча. Ага, мастер-класс хэната тёттэ хэнча бу курдук чахуланан тақсағат. Чордон сантиметр дах дейтінде. Чордон, ага, сантиметр. Онтон боча сыпраларын Хакастанылагында. Ага, бу мана бартын заказтанылабын. Фанера тоготтон оңор буттар, эми интернет ситимиттен бартын заказтыйбын. Билигин интернет катоок бартта бар, аны заказтатын даганы почтага олобтер издекка сразу келер. Ага. Эти чагылары көрдөрөккө, ага, оператор бут билген алан ага, Олус элбек арас чагыгы бар эбит. Бу курдук кайдах багар жөнүнө стилдер тек кади сыпраларга арас-арастар
Оно тоқ игене түтте маннык доктор нишево. Манна остол бутугар именно кухаган скатер бутын телги бит. Ола битер халаппан да болон сепатнаразавай. Харстава. Харстава. Ага. Сеп эпоксидканнан бюджетерия аңрор дояны. Ага, эпоксидканнан бюджетерия пока аңр баппун. Курдук чагы, поднос, картина, журналист. Ага. Аннык жега аналлах. Угу. Интерьерка. Ага. Оңоктар буллага да. Ата оңороллар буллага да. Аха, атын кыргыттар аха, семектер оңороллар те open market ка баалар эте. Э, аха. Сеп, мен кунду кута бутун. Мандык барытын олог. Туда халлар бар. Аха, кутан кебейбит. Сеп, мен кунду барытын улан. Угу. Оны сразу мастихин мытынан таргатан беребит. Ага, мастихин надо болар булади, чаник теңир битегер, ондан каяндагын карыстанабыт, маска кетебит. Ага, онна баттак бутун, комун ок бутун надо, бу мен бүгүн комун матым. Ага. Кие бирем мен де. Эфирга. Эфирга көстөрүмүн. А так баттак бутун олок пучок, хвостик. Бир даганы был түспөт кадеги. Был түспөт, ага. Дөр курарай, хут сутка дейтинди. Ага, сутка курар. Бу курдукканны бут. Оо, гүлдүктана. Ага, онда билген. Фен мытын колбамыт. Бу пузырдар битигер хана табын билген фен холбоох бут, ондан кратык тестах болууга. Ага. Бу баттын хөтөрөнгө. Тэхэн үндэ маннык хайгыты. Курда бутэ. А, отон нахаер болбата. Қараққынан көрді қақ үдек бұтуға қатан қалар әбет? Бұжа ғилянсывай болды. Аға. Үті тоғын... Құрдық болды. Тақсы бұт халғының тағарар дейтінде қыраты құрдан бер әбет. Оны қыраты кәтіғе түйен барам мұд, мұра бұттығын де тағарық тақ бұд. Әп, аға. Жол кәтіғер біреме бітігер, ұманна бұ Рената оңыр бұт қартынытын Бұқұрдық олыс ұлахан наға чүгей қартынаны оңғыр бұққын чәкіп сияққа. Аға, бұ болланы основата дұвыпы, онына кәнігер етем рейка мастарынан бұ... Мүкіндірім әрі? Аға, кергенін бәйті оңғырын бербіті. Аға, оны дінне күтін. Хинда яғынақ декоративный қартына дей? Қартына. Онтан жа бұ қайдақ кергеттен, бұ күттуын? Бұ песок, да? Бұ болан, аға, морской песок, бұ манна. Білер жанларым мораға егін сыңена бардақтарына нармия қата, сара, күшка, бұ күрдік песок, егін ағалалар, ол оқымды баттар зақасты бін. Аға, онна бұ боланы гаряйчай пистолетінан күтаммын. Оңыр бұдым, онна аэрозолінан ұламын ұстар бұдым. Золотой. Көміс жүйінәк қамысқа, әтіне интернет мағынтың сақастан ұлтық. Нәхе шығартыны болындық сұрыпте. Тұқын жүктаны үшіңіз жүндіріне еген үйенлер, бұқұрдық ара серттен песок тағылалылар әбет, қамысқа тағылалылар әбет. Оны сө, бір интерегіне мен білейді көрбітім деген әтекпін бағарауын. Бұл патнос бар, бұл патнос кергілі. Тұқ Таз өстөкілі стеклянный крошки ден аттыбын әп. Бұл маны боллағанан массына күті өттін түннүктері болар. Аджамыт. Аджамыт түннүктері. Бұл маны кергенім стекольный сыйқтан баранылбыт оны. Аджамыттар бағалар әбіт оны берелер оның.
декорга. Ага, көрдө. Чү бадык, басара битти. Ола битер биле атыланар манды кеме. А, именно эпоксидный смолага. Сөп, антан бу тутактарын Ага, тутактарын боллана бу смолам катыны нине сразу манна уран кеби хебин. Угу. Шурубунан ин тугуда эрибеппин. Угу. Онно уже хасыны өткөл бүтүмүн уже капып болот. Ага, сөп, антан билеген көрөчүлөр бит картыска көрөк бит, гипсенден үлөлөр картыскалар ондан бу чагыларын. Сөп, ол кемге бихи кепсетиякка, чагы сыната кагы дебиттер, наха чугай мастер-класс өссө кахан болары онда ханына мактал дебиттер. Мастер-класстарын тухунан айыппыттар агай, өсө бир ыйты кирбит. Эрена дурау боларон, Рената коракка сайын мастер-класс ыйтыя до дебиттер. Мантан хайын мастер-класс оңырокпун сеп, ыхыктар кенилерден болары болу, билин уже ыхыктар бұт сағаланынан айманы бого болуп кетти. Олен аха ыхык кандиттен болар уже госпуя түһөн баран. Аха. Анто бу чахы ханадан айып бүттер. Аха, чахы сына то колобра размеры тан арахсар бу бегонна чахы бут колобра төттүнчө болар. Аха. Онтон уже бу бу курдук тёрдонна чахы бут. Аха. Үсаңар төттүнчө болар. Аха. Размеры та. Бе илите. Аха. Аха, ага хуктара сыналанар. Сыналанар. Аха. Нөмерін өссө әтие дөде біттір. Нөмер бін әтебін ағыз 924, 592, 501, 405. Онда интернетке Рената Арт дегенде. Рената Арт, оныттың бұл түлпөнің нөмерін әтті. Сөп, ажа, оныттың бұл күтті бүт. Күтті бүт, аға, күрістік. Оны сразу білеген пиана бұтың құтан кейін бұл. Күген бітін құтан сағылы бұт. Әмен стакан мұтынды құрдып тұтабыт. Оның олық қыты тұттан. Әйінек ажы құтын. Тұғынан тәне тәвінде етеген ерін ада. Қантын ете көген бітін. Аға, бұл білген фен бігі қанады болу. Аға, салғынын ұттан ол өттүтігір ұдамын ұтқа ер болақ бітті. Қантын арай қыры чахылары оңырауынды ерін ада. Аға, самай қыры чахым отут размердақ болыр. Диаметра 30-35. Так, мастер-класстарын сайын болар деген өсі ұйып бұтта. Сайын ұрым дегенде. Құрыйы құтын әсіп. Құты бұл чахы мастер-класа дұғы өсі подностарға әме арыны қымаранды. Подностарға ме болуын әсіп. Пақа маңнық тоқты студия меген хоқ маңна жебір қайыбын. Немеха маңна келек қатын әсіп қолы бұры. Тоқты құтталауық. Онтан ханға хағылан әрәр кіргіттарға тұғу сүбелейін әдей. Ханға хағылан әрәр кіргіттарға үсті бейсі тихейіне, эпоксидіне сымаланынан жарықтанын, наға чүгей тоқты құтталауық. Жоннар наға хүгілдерді құқылы бұры бұ ұтыртағыта ханға басты күбін мастер-класс тоққа күтінім. Опен маркет, ярмаркаға. Онна ұйталар ған. Эпоксидіне сымаланы аға сұттақ бұтта қайдақ әтілерлігі тейді. Наха хыта хоқ. Хыта хоқ. Бұл оларауын дағыны мен бұл эфир тұқары тұқтағын сұт кәлбәт меға. Тәхен бір білдер бәтті болдағына тұғын тұғары болдағы де. Так, оны білеген фенны бұд үддерәммет тағары бұд. Мұры. Сағалыққа. Әйі, көрдік. Көрдік тағыны мұры. Жүйінен. Атаманы сәкергәт етті қаққылдаға ерін әті. Оу, нәчей. Үдік бұл мұғыра құрдық үйәттен күндіққа. Біле долғындырам баран оқсылдан қай көгенденерді. Онында бұл маңна бұл бәғатымынық түспетейін болуанын. Әйті тұғары түспетейін болуанын. Палышқаннан сұрасы қомен ала бұд. Олы бітер зубачисқаннан болуан сәп. Онтан бұл сыппыралара көрелегенек қайығын, ұрағын, оны үшөйдік ғыстарда? Бұл балағынан бұл күрдік сыппыраны қаппытын кәне ұжа қайығын. Сығырабын. Сығырабын. Онтан бұл жа римскай балағынан көрелегенен сығырабын еді. Сөп. Бұл жа бәлем болла, онына бұл күрдік тұрар бейсутқа. Онына келі бараманның маңы ғынжа бұд.
Сахасытаавата суох мастер-класстах кинеге 2 чааха аяр кинеге кыхатыгар гор печать киоскатыгар атыланар. Ону таханан саха телевидениятын сүйс 12 кабинетыттан 2 кидеген ылбытаагачы истенер масынаны бәлях тутон сөп. Улус колорачыларга почтанан ыытавыт.